untuk menjawab soal nomor 9 dengan judul struktur dan fungsi jaringan hewan, di mana yang ditanyakan ialah fungsi transport dilakukan oleh jaringan apa, di mana untuk menjawab soal harus mengetahui ialah jaringan otot, darah, dan serta saraf, di mana jaringan otot merupakan jaringan untuk kontraksi tubuh. Kemudian, kedua ialah jaringan darah, di mana ini merupakan salah satu jaringan berfungsi untuk mengangkut bahan atau zat makanan, kemudian mengangkut oksigen, dan serta juga mengangkut sisa metabolisme dan hormon yang ada di dalam tubuh. Kemudian saraf ialah merupakan jaringan untuk menerima dan merespon terhadap rangsangan. Sehingga dari penjelasan ini didapat fungsi transport dilakukan oleh jaringan darah. Atau pilihan jawaban yang benar ialah B. Sekian dan terima kasih.